di tempat kan? Sampai macam kita masuk ni. Tapi siapa yang ada peluang ni boleh ambil ni sebab bukan ini bukanlah satu peluang yang senang nak dapat. Tanpa kita nak kejar masa, kita serahkan terus kepada Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Allah Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah pada kita mula sikit dengan doa. Sebenarnya doa ni ada dipanggil Hizbul Bahri. Menjadi amalan lah para ulama menjadikan dia sebagai satu amalan. Kalau kita tengok dalam lumah atau aurat untuk Nabi pun inilah doa ayat amalan yang diamalkan. Dan kebanyakan masyayikh, guru-guru semuanya beramal, kebanyakan beramal dengan fizik ini yang terdiri daripada himpunan doa-doa daripada Al-Quran dan dihimpunkan oleh Imam Hasan Asy-Syazili. Walaupun ada orang mempertikaikan kita mengamalkan doa ni sebab tidak ada dalam Quran, dia kata bukan warid daripada Quran Sunnah, tapi apa yang kita tengok yang terkandung dalam himpunan doa yang dikarang oleh Imam Asy-Syazili ini semuanya terdiri daripada ayat-ayat Al-Quran dihimpunkan untuk dijadikan satu amalan. Bolehlah buat doa-doa pelindung semua sahib yang ada sini lama. Kalau nak cerita khasiat dan kelebihan doa ni banyak. Cuma secara umumnya saya kata bolehlah buat doa-doa pelindung. Terutama orang-orang yang macam-macam dunia sekarang ya. Kita baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Ali ya Azim. Ya Alim ya Alim. Anta Rabbi. Wa'ilmuka hasbi. Wa'ilmuka hasbi. Fa ni'ma Rabbu Rabbi. Fa ni'ma Rabbu Rabbi.
ربي ونعم الحسب حسبي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم نسألك العصمة نسألك العصمة في الحركات والسكنات في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والكلمات والإرادات والخطرات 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 من الشكوك والظنون والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام ساترة للقلوب أم مطالعة الغيوب والأوهام ساترة للقلوب والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب عن مطالعة الغيوب لقد ابتلي مؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى عليه السلام وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام وسخرت الحديد سخرت الحديد والجبال لداود عليه السلام وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام وسخر لنا كل بحر ولك في الأرض والسماء والملك والملكوت والبحر الدنيا وبحر الآخرة سخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء كافها يا عين صاد فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانشرها علينا من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا
وأرواحتي لقلوبنا وأبدالنا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صاحباً في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامسحهم على مكانتهم ولا يستطيعون مضيا ولا المجيء إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط وأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مكمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم لا يبصرون فهم لا يبصرون شاهد الوجوه شاهد الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما قاسي آمين عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزق لا يبغيان آمين الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصر لا ينصرون هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون آمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب للتول لا إله إلا هو إليه المصير وقابل التوب شديد العقاب للتول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حيطاتنا ياسين سقفنا كافها يا عين
ayatuna. Hamim Aisin Qafim ayatuna. Fasyakfikahumullahu wa sami'un alim. Fasyakfikahumullahu wa sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabaraka hitabuna. Yasin sakuna. Kaf haya ain sad kifayatuna. Amin. Ain sin qaf imayatuna. Fasyakfikahumullah. Wa huwa as-sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabaraka hitabuna. Yasin sakuna. Kaf haya ain sad kifayatuna. Amim ain sin qaf imayatuna. Fasyakfikahumullah. Wa huwa as-sami'un alim. Sittrul arshi. Masbulun alayna. Wa aynullah. Nadiratun ilayna. Bihawlillah. La yuqdaru alayna. Allahu min warahim muhit. Bal huwa Qur'anun majid. Fi lawhin mahfuz. Allahu khairun. Hafizan. Wa huwa arhamur rahimin. Allahu khairun hafizan. Allahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab. Wa huwa yatawalla as-salihin. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab. Wa huwa yatawalla as-salihin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. Ini dikatakan izi al-bahri. Ia ada dua izi. Imam Syazili al-birri al-bahri. Jadi kebanyakan ulama-ulama dia nak musafir, semua baca inilah. Yang untuk doa-doa pelindung, minta pelindungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, macam-macam kelebihan yang difaedah untuk pelindungan apa? Pelindungan. Orang daripada benda-benda buruk, kejahatan, benda orang-orang yang hati dia zalim. Kita baca yang ini. Kena ada takfiat sampai kepada kafaya'in suat kifayatuna tu. Kafaya'in suat kifayatuna tu, benda-benda. Itu ha mim ain sin qaf tu. Buka ha mim ain sin qaf, kita buka wali. Itu kafiatnya. Kalau dalam yang Melayu pun ada diterjemahkan, dipanggil hizib tiga wali kutub. Hizib tiga wali kutub antaranya hizib Bahri, hizib Imam Nawawi. Itu adalah antara hizib tiga wali kutub. Jadi ada orang yang mempertikaikan juga doa-doa yang macam ni, itu terpulang pada dia lah. Kita ada hujah kita dan dia ada hujah dia. Jadi masing-masing lah. Waktu bila Ustaz biasanya sesuai untuk doa ni? Lepas semayang tu ikut kesempatan kita. Kita nak tetapkan waktu pun, mungkin kesempatan waktu tu subuh kita tak boleh. Kita pulang. Macam saya kalau saya tak sempat, jadi waktu saya keluar daripada rumah tu, nak daripada rumah nak ke ketin ni, saya baca atas kereta habis lah. Kedek je. Hafal ni senang. Hafal ni senang, baca susah. Baca hafal. Setak-setak je kereta tu baca Allahumma ya Allahu ya Ali ya Azim ya Halim ya Alim ya Allah. Jadi ada lagi doa-doa dan selawat nanti kita semasa-semasa lah. Yang ni kalau nak boleh, nak print pun tak apa lah, boleh print lah. Ataupun boleh saya hantar email, tak apa, bagi email ya. Saya hantar print sendiri lah. Kalau kita substitute dengan macam Ahmad Surat lah. Tak masalah, Ahmad Surat, Hasan Al-Banna pun himpunan daripada doa-doa hadis dan Quran juga. Yang ni daripada Imam Syazali. Dipanggil salah satu daripada hizib kutub ini, para wali Allah lah. Dan kalau siapa yang ada lumah atau aurat, tuk nali tu, dalam tu adalah hizib. Nama dia hizib Bahri. Tak apalah, nanti kalau tak ni saya email. Sekarang mudah. Nombor kita lah, kita baca. Bilang. Itu Ustaz mentah nanti. Percaya lah. Tak payah, biar dia kecil. Dia kecil juga. Dia kecil sikit-sikit. Dia. Dia ke? Capek je. Betul Ustaz. Dia tengok kat dia. Dia kecil sikit-sikit je lah. Tapi dia tak kacau macam dia tak ni. So, dia hantar dia lah. Dulu tu, yang dia tolong tak kat sana. Alhamdulillah lah. Sekali kita tiba orang. Jadi kalau kami dulu kalau mengaji, Syed Nuruddin ni baca ramai-ramai lah. Tapi semua orang tu dah tak boleh bahasa, jadi cepat laju. Dia mengaji dia cakap Arab? Cakap Melayu. Sebab dia orang Melayu. Tapi sebenarnya orang sudah yang banyak kata orang Melayu. Tapi kalau ada yang mengaji dia sudah orang Arab. So, dia ada juga itu asing lah. Asing. Dia mengaji kita dalam masyarakat dalam bahasa Melayu. InsyaAllah, Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung kita Sunan Tirmizi kita. Saya akan meruatkan kitab ini daripada Syekh guru saya, Syekh Muhammad Nuruddin Al-Banjari Al-Makki Hafizahullah Ta'ala.
dengan sanad yang bersambung terus kepada Imam At-Tirmizi rahimallahu taala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid darin amin. Semoga Tuhan dengan ilmu yang mereka miliki kita beri manfaat di dunia dan di akhirat. Jadi kita sebagai orang awam ini hanya kita mengambil dan mengikut jejak langkah ulama. Untuk semoga kita mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Babun ma ja'a fi wudu'i minal qai war ru'a. Muntah dan hidung berdarah, kena ambil wuduk dah. Hadatsana Abu Umbaidah bin Abi Safat wa huwa Ahmad bin Abdullah al-Hamdani al-Kufi wa Ishaq bin Mansur qala Abu Umbaidah hadatsana wa qala Ishaq akhbarana Abdul Samad bin Abdul Warithi hadatsani an Abi Husain al-Muallim an Yahya bin Abi Katsir qala hadatsana Abdul Rahman bin Amr Auza'i an يعيش بن الوليد مخزومي عن أبيه عن معدان بن أبي طلحة عن أبي الدرداء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاء فأفطر فتوضأ فلقيت صوبان في مسجد دمشق فذكرت ذلك له فقال صدق أنا صببت له وضوءه. Hadis yang wa qala Abu Isa wa qala Ishaq bin Mansur Ma'dal Mutalha qala Abu Isa wa ibn Abi Talha as-sahha qala Abu Isa wa qad ra'a ghairu wahidin min ahli al-'ilm min ashab an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhum min at-tabi'in al-wudu' min al-qay war-ru'a wa huwa qawlu Sufyan ats-Tsauri wa ibn Mubarak wa Ahmad wa Ishaq wa qala ba'd ahli al-'ilm laysa fil qay war-ru'a fi wudu' wudu'un wa huwa qawlu Malik wa Syafi'i. Qad jawada Husain al-Muallim hadha al-hadith wa al-hadith Husain as-sahhu shay'un fi hadha al-bab wa rawa Ma'mar hadha al-hadith an Yahya ibn Abi Katsir fa akhta'a fihi fa qala an Ya'ish ibn al-Walid an Khalid ibn Ma'dan an Abi Darda wa lam yadhkur fihi Auza'i wa qala an Khalid ibn Ma'dan wa innama huwa Ma'dan ibn Abi Talha. Jadi dalam hadis ini dia nak cerita tentang kalau orang muntah, dia orang muntah ataupun keluar darah dalam hidung, kena ambil wuduk dah. Maka dalam hadis ini dicerita, dia kata dia pernah tengok Nabi muntah, lalu Nabi ambil wuduk lain. Diamalkan oleh sebahagian daripada ulama. Jadi, tetapi dalam mazhab kita, maka muntah dengan keluar darah daripada hidung tak perlu mengambil wuduk. Tapi itu batal solat kan? Tapi tak ambil wuduk. Tak ambil wuduk. Jadi masa keluar darah yang banyak tu boleh membatalkan solat. Jadi dalam masalah ni ambil wuduk batal tak, kena ambil wuduk dah, adalah muntah tu membatalkan wuduk. Maka mazhab kita Syafi'i tak batal. Kita tak mengambil hadis ni sebagai hujah. Imam Syafi'i tak mengambil hadis ni sebagai hujah, sebab dia kata hadis ni masih tak kuat, tak perlu. Okey. Babul maja'a fi wuduk bin nabis. Nabis, tahu nabis. Ni kurma yang dibuang, dia buat jadi macam cuka, jadi nabis. Hadasana Hanad, hadasana Syarikun an Abi Fazarata an Abi Zaidin an Abdillah bin Mas'ud qala sa'alani Nabi sallallahu alaihi wasallam ma fi idawanita idawatika فَقُلْتُ نَبِيزٌ فَقَالَ تَمْرَةٌ طَيِّبَةٌ وَمَأٌ تُهُورٌ قَالَ فَتَوَضَّأَ مِنْهُ. Jadi Abdullah bin Mas'ud, dia telah berkata, Nabi tanya kepada dia, apa yang ada dalam idawatik, dalam bekas tu, bekas Ibn Mas'ud. فَقُلْتُ نَبِيزٌ, Mu'ala kata nabis. Jadi ayat per ayat ni hasil daripada yang diperang. Wakala tamratun tayyibatun wa ma'u tuhur, Nabi kata tamar ni satu benda yang baik dan airnya adalah suci. Qala fatawadda'a minhu, lalu mengambil wuduk daripada apa nama air yang ada dalam bekas tu. Qala Abu Isa wa inna ma ru'ya hadha al-hadith an Abi Zaid an Abdullah an Nabi sallallahu alaihi wasallam
وابو زيد رجل مجهول عند اهل الحديث ولا تعرف له روايه غير هذا. Jadi masalahnya khilaf. Masalah Nabi sini boleh ambil wudu tak boleh wudu, nanti sehari kita ada ulama hujah. Cuma di segi sanad hari ini Zaid ni wa Abu Zaid ni kata Imam Tirmizi, dia kata rajulun majhul, laki yang tidak dikenali. Bermakna hadis ini ada something. Lelaki yang tidak dikenali siapa dia? Mana Abu Zaid ni, Abu Zaid ni seorang perawi yang tidak dikenali oleh oleh perawi ini. Orang terkenal, kurang terkenal. Orang tak tahu siapa dia, main daripada mana. Ada hadis lain dia riwayatkan nanti. Jadi sebab tu dalam masalah mengambil wuduk dengan najis ni, ulama kata hadis ni lemah, tak boleh menjadi hujah. Sebab apa? Dia menyanggahi dengan ayat Quran, falam tajidu ma'an fatayammamu. Kalau tak ada ayat, fatayammu. Bukan boleh mengambil daripada najis. Ini kita tengok. Qada'a ba'du ahli al-'ilmi wudu'a bin najis. Tengah berpendapat kalau tak ada ayat boleh ambil wuduk daripada najis, walaupun najis. Minhum Sufyan ats-Tsauri wa ghairu. Ada ulama yang seperti Sufyan ats-Tsauri dan lain-lainnya. Baqala ba'du ahli al-'ilmi, sebahagian ulama kata la yatawaddau bin najis, tak boleh. Wa huwa qawlu Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Kita mazhab Syafi'i tak boleh. Jadi setengah ulama kata masalah ayat dalam najis tu bukan najis betul. Benda yang direndam kurma saja ayat tu boleh elok lagi, tapi tak mengubah bau, rasa dan sebagainya. Itu yang dikatakan dalam tu, tapi bukan najis yang buat najis betul. Itu pentakwilan ulama lah, sebagainya kata macam tu. Apa pun hadis ini tak menjadi hujah sebab ulama kata dalam ada seorang perawi dia majhul, tidak dikenali. Oleh mereka hari ini dan mazhab kita Syafi'i, dan Imam Syafi'i tidak menjadikan hujah. Malah kata kalau kita ambil asmaya dengan najis, maka tak boleh. Wa qala Ishaq ubtuliya rajulun bihaza fatawadda'a bin nabi wa tayammama ahabbu ilayya. Qala Abu Isa wa qawlu man yaqulu la yatawadda' bin nabi aqrab ila al-kitabi wa kitabi wa ashbah. Jadi Abu Isa Ibn Tirmizi kata siapa yang berpendapat bahawa tidak boleh ambil wuduk dengan najis ni, dia adalah menepati lebih dekatlah dengan dalil Quran. Sebab apa? Li'anna qala Allah Ta'ala, li'anna Allah Ta'ala qala falan tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiban. Kalau tak ada ayat, bertayammum. Jadi kita dalam mazhab Syafi'i, kalau kita tidak ada ayat, maka kita kena tayammum. Najis, ayat cuka, ayat direndam yang ada bau rasa dan sebagainya, maka tidak boleh mengambil wuduk dengan ayat tersebut. Bab ma ja'a fi madmadati min al-laban, berkumur-kumur minum susu laban lah. Nah, laban tu susu milk putih. Hadasana Qutaybatu, hadasana Laysu an Aqili an Zuhri an Ubaidillah ibn Abdillah an Ibn Abbas anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam shariba labanan fada'a bima'in famadha waqala inna lahu dasama. Jadi dalam hari ini Nabi sallallahu alaihi wasallam dia shariba laban, dia minum laban. Fada'a bima'in, dia minta air bersih lah. Famadha maknanya dia berkumur-kumur. Lalu Nabi bersabda, dia kata inna lahu dasaman, kerana susu tu mengandungi lemak. Jadi lemak kan lekat dengan semua, kita nak sembahyang. Kalau siapa minum susu, komak dululah. Lepas tu bau sembahyang. Ha, jangan bila kita tanya sahabat kita, dah komak dah. Nak minum tu dah komak dah. Komak dengan apa? Dengan ayat teh. Ha, jawab. Kena ambil yang lain. Ayat yang bersih lah, bukan manis dan sebagainya. Qala fil babi an Sa'd ibn Sa'd Sa'di Sa'd al-Sa'idi wa Ummi Salamata qala Abu Isa wa hadha hadithun hasan sahih. Hadith hasan sahih seperti mana yang kita cerita di minggu lepas. Jadi istilah Imam Tirmizi hasan sahih, kata sebagai ulama dia kata mempunyai dua jalur periwayatan. Satu mempunyai sanad yang berstatus hasan, satu adalah sahih.
وقد رأى بعض أهل العلم المضمضة من اللبن وهذا عندنا على الاستحباب ولم يرى بعضهم المضمضة من اللبن يتبه حكم لألا استحباب تبا أبا السنة يا wajib kalau kita minum laban tu itu ada juga tak rasa dalam apa semua kita nak semayang kan yang boleh semayang lah tapi kalau kumuk tu adalah istihbab disukai kalau semayang dengan masih rasa melekit lagi itu macam mana maklum kalau telan boleh pasal ya semayang kalau yang semak solat rasa ti dalam mulut maklum sama tu sama. Babun fi karah karah fi raddi salam ghairu mutawaddi makruh bagi salam nah ataupun jawab salam bagi orang yang tidak mengambil wudu. Dalam hadis ini akan cerita tentang bila kita kawan kita duduk dalam jamban ke duduk dalam keadaan buang air kencing ke semua kita bagi salam tak boleh. Orang tengah qada hajat tiba-tiba kacau ganggulah mengganggu. حدثنا نصر بن علي ومحمد بن بشار قال قال jadi dua orang lah نصر بن علي dengan محمد itu قال kedua-duanya telah berkata حدثنا أبو أحمد ومحمد بن عبد الله بن الزبيري زبيري عن سفيان عن ضحاك ضحاك بن عثمان النافع عن علي بن عمر ابن عمر عبد الله بن عمر أن رجلا سلم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يبول فلم يرد عليه. Seorang lelaki dia bagi salam kepada Nabi, Nabi tak jawab. Jangan ganggu orang. Dan dia tak perlu jawab. Dan bagi salam itu adalah makruh. Qala Abu Isa hadza haditsun hasanun sahih wa innama yukrahu hadza 'indana idza kana 'ala al-ra'it wal bawl. Makruh kata Imam Tirmizi di sisi kami apabila dia ra'id, ra'id ni buang air besar. Wal bauli ayat kecil. Faqad fassara ba'du ahli al-'ilmi zalika wa hadha ahsan shay'un ruya fi hadha al-bab. Wa qala Abu Isa fi al-bab min al-mahajir min al-kum fizi wa 'Abdullah ibn Hamdalah wa Al-Qamah bin Shafwa wa Jabir wal Barra. Jadi mana kata jangan mana orang tengah duk qada hajat tu kita jangan kacau. Kemudian kat sini culture dia masuk suruh bagi salam solat tu tu bukan makruh. Dan orang babun hadis yang ke-91 maja'a fi su'ril kalbi. Su'ril kalbi ni apa dah? Bekas jilatan anjing. Anjing. Anjing kan? Kadang-kadang kita pergi ke park kan? Kau semua anjing. Macam mana? Dari sisi mazhab Syafi'i yang pada kita tengok nanti. Hadassana Sawwaru bin Abdullah Al-Ambari. Hadassana Mu'tawaru bin Sulaiman. Qala sami'tu Ayyuba yuhadithu an Muhammad ibn Sirin an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam an Nabi sallallahu alaihi wasallam an Nabi sallallahu alaihi wasallam an qala yughsalu al-ina'u إذا ولغ فيه الكلب سبع مرات أولاهن أو أخرهن بالتراب وإذا ولغت فيه الحرة غسل مرة. Ini ada sini sikit dalam ilmu hadis yang kita tengok. Dia kata Nabi SAW dia kata yusalin membasuh inak. Inak ni bekas iza waligha fihi kalbu apabila dijilat anjing sab'a marrat 7 kali. Ini dari kata 7 kali aulahunna di awalnya au ukhrahunna ataupun di akhir tak kisah betul salah satu 7 kali tu awal ataupun akhir tak kisah tapi salah satu dengan tanah. Kalau tak ada tanah macam sini susah kan tanah dia bukan tanah. Sini pasir. Ha, pasir. Tanah tak jumpa kan sini? Pasir bukan pasir dia bukan tanah. Pasir bukan tanah. Kalau kita nak tanah macam kita nak bezakan pasir tanah. Tanah macam tanah liat. Tanah ni dia
Tapi kalau misalnya elok ni kalau rumput ke rumah kita tu dia tanam atas pasir ke? Ada pasir. Kita bancuh pasir. Asyik. Nanti kena cari dia kena cari tanah. Ada cik, tapi ada tanah. Kalau misalnya kita UK tu dia ada jual sama-sama tu. Okey, masalah sama-sama okey. Masalah sama-sama. Jadi kalau ikut majlis fatwa masalah. Dia boleh macam kata, tapi senang-senang negeri, kata tak boleh macam Selangor dan negeri mana gitu tak boleh. Sebab dia punya, dia kata tak memenuhi kehendak yang dikatakan turak tu tanah. Kalau mengenai mahu dalam majlis fatwa kebangsaan dia kata boleh sekiranya jumlah di segi peratus tanah tu melebihi daripada benda lain yang dicampur dengan tanah. Tapi masalah sekarang ni tanah lah. Yang kata sabun untuk samak tu berapa dia punya peratus ya? Kita nak kata pun kita tak boleh sebab kita tak tahu kan. Tapi apa yang dibuat oleh Menteri Fatwa dia kata sebenarnya kuantiti tu lebih tak menjadi masalah. Lebih tu lebih robot lebih banyak lah daripada lebih tu tak kira tapi banyak kemikal lain lah. Kita istilah kulit pun kita panggil samak kan. Jadi orang kata bahasa ada sertu dengan samak kan. Ha, sama lah. Tapi kadang-kadang bahasa kita tu dah jadi orang kata apa? Sertu kan. Masyur dengan benda samak tu tak menjadi masalah kan. Masalah tadi dua balik pada kes yang tak ada tanah. Kecik tanah kan? Situ. Saya boleh pakai debu. Kena cari tanah. Ini kalau di Arab pun yang pas dan pas. Ya, Arab pun tanah ada. Ada tanah. Tapi kita mungkin bawa hari kita tahu kan. Kena duduk asok. Okay. Asyik tak ada mana. Okay. Okay. Wa idza walat fihi al-hamatu ghusla marrah. Kalau kata kucing jilat basuh sekali. Najis juga lah kucing tak najis. Bersih. Bersih. Tapi kena ingat dalam hadis ni yang hadis Nabi hanya sekat tanah. Wa ukhra pun Nabi turak. Itu saja hadis Nabi. Tapi yang belakang tu adalah apa dia? Perawi hadis tu. Dia menjelaskan lagi hadis Nabi. Maka yang belakang tu dia dipanggil mudraj. Mudraj ni mana kata perawi tu dia riwayat hadis Nabi kemudian dia nak menghurai kan hadis Nabi tu orang yang meriwayat kepada dia menyangkakan bahawa apa yang dia cakap termasuk dalam hadis Nabi dia riwayat sekali itu dia katakan mudraj. Tapi macam mana orang lepas tu found out yang tu? Ha, itulah keadaan seni yang ulum hadis ulama ni dia adalah kaji dia step by step kita tak ngaji. Buat tu dia boleh kenal ini mudraj kan ini sabda Nabi kan semua. Okay, sabda Nabi, hadis Nabi sampai tahu wa ukhra pun Nabi turab, itu saja. Okay, jadi kucing maka basuh sekali. Wa qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahih wa huwa qawlu Syafi'i wa Ahmad wa Isa. Ini masa kita kena basuh tujuh kali. Ada juga pendapat-pendapat kata tiga kali. Tapi masa kita Syafi'i tujuh kali. Kita Syafi'i. Tapi kalau kita jumpa anjing ke jatuh dalam sungai lemah, kita nak selamat tak? Selamat. Sebab dia pun makhluk Tuhan. Kita boleh sama. Kita boleh sama. Takkan nak biar dia mati. Kalau sifat manusia tu kena ada sifat kasih sayang. Kalau dia yang kena gigit anjing, dia nak masuk hospital. Jadi lepas, dia kena bersihkan ke kaki dia? Kena bersih. Mana yang boleh hati? Mana yang boleh? Hati. Jadi sebab tu kalau kita bela anjing buruan tu, kalau dia gigit binatang buruan tu, dia bawa main kepada kita, kita buanglah bahagian dia gigit tu. Bahagian dia gigit tu. Tapi kalau kata anjing yang kita ni tiba-tiba kita dia bawa main kita, tiba-tiba kawasan lain pun ada gigitan, kita tak boleh makan lah.
Sebab anjing ni kata bukan terlatih. Sebab anjing dilatih untuk mengambil binatang buruan saja, bukan makan kat dia. Kalau dia pergi makan benda tu, anjing ni kita tak boleh makan lah. Ya, nanti dalam hadis akan cerita lagi haiwan peliharaan yang anjing. Wa qad ruwiya hadha al-hadith min ghairi wajhin an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam nawa hadha wa lam yuzkar fihi idha walagat fihi al-hirratu ghusila marrah. Sebab apa dikatakan mudrat? Ada hadis lain sanad melalui sanad yang lain diriwayatkan kata tak ada perkataan idha walagat fihi al-hirratu ghusila marrah. Tak ada perkataan yang belakang tu dia katakan mudrat. Qala wa fil babi an Abdullah ibn Muwaffal. Babun ma ja'a fi su'ri hirrah. Bekas jilatan kucing. Kucing lah. Hadasana Ishaq ibn Musa al-Ansari, hadasana Ma'anun, hadasana Malik ibn Anasin an Ishaq. Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talhata an Humaydata ibn Humaydata binti Ubaid ibn Rifa'ata an Kabshata binti Ka'b ibn Malik wa kana 'inda ibn Abi Qatadah anna Abi Qatadah dakhala 'alayha qala fasakabtu lahu wudu'an qalat faja'at hirratun tashrabu fa asghalaha al-ina'a hatta sharibat qala Kabshatu Fara'ani unzuru ilaihi faqala ata'jabina ya binta akhi faqultu na'am qala inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innaha laysat binajasin innama hiya min at-tawafina alaikum aw tawafat. Masalah kucing. Jadi apa nama, jadi sahabat Abu Qatadah ni, Abu Qatadah masuk, dia kata fasakab tu lahul wudu'a, maka dia nak ambil wuduk kan, disediakan untuk Abu Qatadah ni. Qalat faja'at hurrah tashrabu, tiba-tiba kucing main minum air, nak minum air tu. Fa asghalaha al-ina' hatta sharibat, jadi dia sengit sikit lah bekas dia tu supaya kucing tu dapat jilat. Jadi fakultu Aba Kafsyah kata apa? Fara'ani unzuru ilaihi. Bukan dia kata hanti ku apa-apa yang rasa pelik sangat. Tak jami dia kata. Ya binti akhi, wahai anak saudara aku, hanti ku apa yang pelik sangat aku buat macam ni. Qultu na'am qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Kemudian dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innaha laysat binajisin, kucing ni bukan najis. Macam anjing. Innama hiya min at-tawafin alaikum, kerana dia adalah orang yang tawafin, jenis binatang yang tawafin alaikum atau tawafat. Tawafin binatang jinak yang duduk sekeliling kita, yang selalu manja-manja dengan kita. Kucing lah. Kucing. Lepas tu setengah-setengah ulama tu kalau dia tengah mengajak, tiba-tiba kucing datang apa semua tu, dia gosok, dia main apa semua. Sebab tu apa nama, ada seorang ulama tu dia cerita, dia kata Imam Dabdeh, dia tengah mengajak di dalam masjid lah. Tiba-tiba ada kucing datang, lepas tu ada orang selugah kucing. Jadi marah. Dia marah, dia ambil kucing, dia bagi makanan daripada dia tu bagi kat kucing. Lepas pada tu, tiap hari dia jumpa kucing, dia bagi ya. Tinggalkan pada satu hari tu, kucing nampak saja Imam Dabdeh ni main di kaki dia tu. Sampai berkata ni kok jinak. Jadi siapa nak belah kucing pun tak salah. Tak salah lah, tapi saya tak boleh lah. Saya tak suka. Binatang lain macam Ustaz? Macam arnab ke, boleh tak? Ke bekas jilatan tu kita guna untuk kucing? Ha, dia suku dia bersih kan? Tak salah. وقد روى بعضهم عن مالك وكان عند أبي قتادة وصحيح ابن أبي قتادة وقال وفي الباب عن عائشة وأبي هريرة
وقال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وهو قول أكثر العلماء من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن بعده مثل الشافعي وأحمد وإسحاق ولم يروا بسوء الحرة بأسا. Jadi pendapat mazhab kita pun Imam Syafi'i dia tidak mengapa bekas jilatan ke kucing. Tak perlu, tak perlu basuh. Makan aja basuh 7 kali. Yang banyak buah apa dia? Komentinya. Oh, yang itu syarah. Wa hadha ahsanu syai'un ruya fi hadzal bab. Qad jawada Malik hadzal hadis an Ishaq bin Abdullah bin Abi Thalhah wa lam ya'ti bihi ahadun. Atamma min Malikin. Jadi huraian-huraian yang saya baca itu saya tak huraian lah. Yang saya huraian adalah matan hadis Nabi. Matan saya. Baik. Ada soalan? Masuk. Baik. InsyaAllah kita berhenti tak ni. Nanti lepas maghrib kita sambung. Mas'hi fil mas'hi ala kufain. Sapu kuf. Apa yang dia tak ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tak ubah. Macam yang lain. Oh, dia ni saya ingin tak ada. Mana? Ada dia tulis kan? Ya, tak isi. Semua dia tu. Kalau nak saya nak ambil, tunjuk. Galaxy. Mana sejarah? Tak ada. Itu kotak. Mana sketch? Nah, tak tahu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Babun. Fil mashi ala al-kufain. Sapu kuf. Jadi kuf. Pernah tengok tak kuf? Tak tahu kan? Nah, jadi orang Muslimat pernah tengok kuf tak? Nah, jadi kuf. Jadi yang macam yang kulit kan, macam ni lah. Kita bawa. Ada jual? Ha? Ada jual. Ada jual. Ini dia katakan kuf lah. Ini kuf. Kulit itu macam ni. Nak cari kat mana? Itu kena tanya. Jadi kalau mesin sejuk tu kita pakai tu lah. Untuk tak bagi sejuk kaki. Jadi masalahnya fi masal ala kufi. Jadi bagaimana nak apa nama kita nak sapu kuf? Apa yang dikatakan kuf? Hadatsana Hannadun, hadatsana Rafi'un an al-A'mash an Ibrahim an Hammam ibn al-Harith qala. Bala Jarir ibn Abdillah summa tawadda'a wa masaha 'ala al-kufayn. فقيل له أتفعل هذا قال وما يمنعني وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله قال إبراهيم وكان يعجبهم حديث جرير لأن إسلامه كان بعد نزول المائدة هذا قول إبراهيم يعني كان يعجبهم دي مسألة هني جرير نه دي بعد ما نقطع دي بوايا كيلا. Kemudian yang mengambil wudu, ambil wudu, dia pakai khuf, dia masah ala khuf. Sapu khuf. Jadi ada orang tengok dia kata, "Kamu buat macam tu ke?" Kan? Dia kata, "Salah ke?" Tak pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam buat macam ni. Itu makna sapu khuf. Wa qala wa fil babi عن عمر وعلي وحذيفة والمغيرة وبلال وسعد وأبي أيوب وسلمان وبريدة وعمر بن أمية وأنس وسهل بن سعد ويعلى بن مرة وعبادة بن الصامت وأسامة بن شريك وأبي أمامة وجابر وأسامة بن يزيد وأسامة بن زيد وابن عبادة ويقال ابن عمارة
وأبي عمارة. وقال أبو عيسى وحديث جرير حديث حسن صحيح. حديث عنه ويروى عن شهر بن حوشب قال رأيت جرير بن عبد الله بن عبد الله توضأ ومسح على خفيه فقلت له في ذلك فقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم توضأ ومسح على خفيه فقلت له أقبل المائدة أم بعد المائدة أقبل المائدة أم بعد المائدة فقال ما أسلمت إلا بعد المائدة. حدثنا بذلك قتيبة حدثنا خالد بن زياد الترمذي عن مقاتل بن حيان عن شهر بن حوشب عن جرير قال وروى بقية بن إبراهيم بعد مبنى أدهم عن مقاتل بن حيان عن شهر بن حوشب عن جرير هذا حديث مفسر لأن بعض من أنكر المسح على الخفين تأول أن مسح النبي صلى الله عليه وسلم على الخفين كان قبل نزول المائدة وذكر جرير في حديثه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين بعد نزول المائدة. كيف مسألة سبقه جلاس نبي بعد tapi orang mempertikaikan masalah sepupu. Dia kata orang yang buat ni Nabi buat ni sebelum diturunkan surah Al-Maidah ataupun selepas, sebab dalam surah Al-Maidah tu dikatakan faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, basuh tangan, tak kata apa maksud sepupu. Patut pertikai sebab diriwayatkan oleh Jarir. Lepas orang tanya, jadi ni hang Islam sebelum turunnya Ma'idah kan selepas? Jadi kata, aku selepas turunnya Ma'idah. Maka bila kata selepas turunnya Ma'idah, maka hadis tu boleh jadikan hujah. Sebab perbuatan tu berlaku selepas turunnya surah Al-Ma'idah. Maka memang Nabi buat semua. Jadi sepukuh. Nak tanya pasal sepukuh ni. Jadi kalau orang tu dia ambil udut kan, dia sepukuh. Lepas tu contoh dia nak masuk surau. Lepas tu contoh lantai tu licin. Jadi dia tanggalkan kuf dia. Jadi maknanya soalan dia tu, kalau dia sapu kat khuf, dia perlu ke semayang dengan khuf ni? Tak semayang khuf. Oh, maknanya kalau dia tanggal, dia kena ambil khuf. Kena ambil khuf boleh. Kena sapu semula. Dia nanti ada hadis. Bukan pergi sapu kaki dia tak boleh lah. Dia kena ambil khuf ni. Sapu khuf. Stokin dia saja tak boleh. Nanti ada hadis. Babun maja'a fil mas'i alal kufai lil musafiri walil mukim. Masalah macam mana kita nak sapu? Oh. Orang musafir dengan orang mukim, berapa lama? Nak sapu di mana? Di atas ke di bawah? Hadatsana Qutaybah wa hadatsana Ayyub Abu Awana an Sa'd ibn Masruk an Ibrahim At-Taimi an Amr ibn Maimun an Abi Abdullah Al-Jalali an Khuzaimah ibn ثابت أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سئل عن المسح على الخفين. نبي ditanya مسألة سبو خف. فقال للمسافر ثلاثة وللمقيم يوم. Jadi bagi orang musafir 3 hari 3 malam, bagi orang yang bermukim 1 hari 1 malam. Maka itu nak ambil semula. Pertama kita musim sejuk kan, susah kaki sejuk dan sebagainya, boleh sapu. Tapi bagi orang yang bermukim pun sapu khuf. Bagi orang yang batal wuduk, tak apa. Bagi orang yang buang kecing, tak apa. Bagi orang yang buang air besar pun tak apa. Junub ya tak boleh. Sebab junub kena kena mati. Wa zukira an Yahya bin Ma'in annahu sahaha hadisa Khuzaimah ibn Sabit fil Mas'i wa Abu Abdullah al-Jadali ismuhu Abdullah ibn Abdu ibn Abdin wa yuqalu Abdurrahmani عبد الرحمن بن عبد قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح وفي الباب عن علي وأبي بكرة وأبي هريرة وصفوان بن عسال وعوف بن مالك وابن عمر وجرير حدثنا حناد حدثنا أحوص عن عاصم بن أبي نجود عن زر بن حبيش عن صفوان بن غسال قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أن لا ننزع خفافنا
salah satu ayam walayalihinna li walayaliyahunna illa min jinabatin janabatin walakin min ghaitin wa baulin wa naumin. Ini yang kita kata bagi orang yang 3 hari 3 malam ataupun musafir dan mungkin masuk malamnya, melainkan orang yang junub. Walakin tak junub tu tak masuk orang yang ghaib, buaya besar, wabau lin, kencing ataupun tidur. Tak apa, tu tak gaduh. Ambil semula. Ini junub saja. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahih. Jadi hadith hasanun sahih ni kita dah terang tadi. Setengah ulama kata, sebab apa Imam Nawawi pakai macam ni? Mana kata, sebahagian ulama kata dia ada dua jalur sanad. Jadi satu sanad bermartabat hasan, satu bermartabat sahih. وقد روى الحكم بن عتيبة وحماد بن عن إبراهيم النخعي عن أبي عبد الله الجدلي عن خزيمة بن ثابت ولا يسر. قال علي بن مديني قال يحيى بن سعيد قال شعبة لم يسمع إبراهيم النخعي من أبي عبد الله الجدلي حديث المسح. وقال زائدة بن المنصور كنا في حجرة إبراهيم الديمي ومعنا إبراهيم النخعي حدثنا إبراهيم التيمي عن عمرو بن ميمون عن أبي عبد الله بن الجدلي عن خزيمة بن ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم في مسح على الخفين. قال محمد بن إسماعيل أحسن شيء في هذا الباب حديث صفوان بن عسالي المرادي. قال أبو عيسى وهو قول أكثر علماء من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن بعده من الفقهاء مثل سفيان الثوري وابن مبارك والشافعي وأحمد وإسحاق. قالوا يا مسافر المقيم يوما وليلة والمسافر ثلاثة أيام وليالي يهن. قال أبو عيسى وقد روي عن بعض أهل العلم أنهم لم يوقتوا في المسح على الخفين وهو قول مالك بن أنس. قال أبو عيسى والتوقيت أصح. وقد روي هذا الحديث عن صفوان بن عسال أيضا من غير حديث حسن. Masalah kita menetapkan waktu 3 hari 3 malam dan bagi mungkin 1 hari 1 malam. Jadi ada ulama yang kata tak kira waktu. Boleh pakai ya. Jadi Imam Tamizi jawab balik, dia kata hadis yang menetapkan waktu tempoh itu adalah paling sahih. Asah dan sahih. Jadi setengah dia sebab tu kita tengok banyak pendapat. Jadi kita kena tarjih pula. Apa mana tarjih? Kena pilih, ulama pilih. Yang mana kuat, yang mana tak kuat. Itu yang kadang-kadang kita jumpa macam-macam pendapat tu. Jadi kita bagi orang awam biasa ni, apa yang ulama Allah kita ikutlah. Dan kita sebab kita tak pandai untuk menilai benda-benda yang demikian. Macam hadis tadi. Dan kita tak dapat membezakan yang mana hadis Nabi dengan mudraj, hadis yang mudraj. Jadi ulama memang cari-cari lah ini yang hadis Nabi, sabda Nabi sampai sini. Yang baki daripada itu adalah mudraj. Hadis yang kita baca tadi. Baik. Babun maja'a fil mas'i 'ala al-kufain a'la wa asfal. Sapuku atas bawah. Jadi ada dua hadis sebenarnya. Hadatsana Abu Walid Jamshiqi, hadatsana Walid bin Muslim, akhbarani Sawr bin Yazid an Raja'i bin Haywata an katibil Mughirati an al-Mughirati bin Syu'bah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam masaha 'ala kufi wa asfal. Dia kata Nabi sapu khu di atas dan di bawah. Mana kata sapu di atas? Di atas ni lah. Di atas, sapu di bawah. Atas, di bawah. Nah, ini satu hari kita tengok hari yang berikutnya. Qala Abu Isa wa hadha qawlu wa al-wahidin min ashabi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'in wa man ba'dahu min al-fuqaha wa bihi yaqulu Malik wa Syafi' wa Ishaq. Wa hadha hadithun ma'lul. لم يسند عن ثور بن يزيد غير وليد ابن مسلم. قال أبو عيسى حديث معلول. هذه حديث معلول ni ada cacat. Hadis yang kata sapu atas bawah معلول. Bila معلول dalam istilah tu ada kecacatan. قال أبو عيسى وسألت أبو زرعة ومحمد إسماعيل عن هذا الحديث فقال ليس بصحيح. Sebagai ulama hadis kata hadis ini tak sahih. لأن ابن مبارك روى هذا عن ثور بن عرجاء ابن حيوة قال حدثت عن كاتب المغيرة مرسل عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يذكر فيه المغيرة. هذا مرسل
sebab Mughirah ni dia riwayat secara mursal kepada Nabi. Jadi hadis mursal makruf masuk dalam kategori hadis dhaif. Babun ma ja'a fil mas'i 'ala al-kuffai zahirima. Ini hadis yang kata sapu kuf zahir di atas kan, bukan bawah. Hadatsana Ali bin Hujr qala hadatsana Abdul Rahman bin Abi Zinat an abihi an Urwah bin Zubair an al-Mughirah bin Syu'bah ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yamsahu 'ala al-kuffai 'ala zahirihima. وقال عبدالله حديث المغيرة مغيرتي حديث حسن وهو حديث عبد الرحمن أبي زناد عن أبيه عن المغيرة ولا نعلم أحدا يذكر عن عروة عن المغيرة على ظهرهما غيرة وهو قول غير وحي من أهل العلم وبه يقول سفيان الثوري وأحمد. وقال محمد وكان مالك بن أنس يشير بعبد الرحمن بن أبي زناد. Jadi masalah sapu hadis ini adalah hadis hasan, hadis kuat. Ini ulama kata tarjih yang sapu adalah sapu di atas. Bertepatan dengan kata-kata Zainal Ali, dia kata kalau tidak agama ni bukan secara logik kan, dan saya dia kata aku akan sapu kuf ni semua. Oleh kerana agama ni adalah satu wahyu, maka aku melihat Nabi sapu kuf di atas, maka inilah yang aku sapu kuf di atas. Kalau logik dia kata agama ni dengan pakai akal saja, nasinya kita kena sapu yang di bawah ni. Sebab yang bawah ni yang pijak tanah, bukan atas. Maka kita mengambil pendapat bahawa hadis sapu kuf adalah sapu di atas. Tapi Zat, orang Arab dulu ni pakai kuf, memang itulah kasut dia kan. Ha, dia boleh, yang boleh berjalan. Masalah kuf ni, yang kata kuf tu benda yang kerat daripada kulit. Bukan saja kita boleh pakai dalam naklain kasut, tapi kita pakai dia saja pun boleh berjalan. Itu dia tentang khuf. Itu khilaf pula. Khilaf ni masalah jawrak. Jawrak stukin. Boleh sapu pula. Itu khilaf pula. Itu terdapat dalam kita punya ni mesti macam kulit. Ha, tak temu air. Tapi jawrak pula setengah orang kata boleh. Tapi kalau tebal. Kalau tebal. Tapi dia tak boleh pakai jawrak. Dia tak boleh pakai jalan. Yang dikatakan boleh pakai jalan. Ada juga pendapat dia kata boleh jawrak, tak kira tebal ni pun dia pakai. Tapi tak guna lah. Sebab kita tujuan kita untuk lari daripada sejuk. Tiba-tiba sapu juga ayak di stuken yang nipis. Sejuk sampai eh? Lagi sejuk. Jadi apa pun itu adalah pendapat masing-masing lah. Jadi kita bagi kita Syafi'i adalah dalam Syafi'i, dalam fikman haji pun dia terjawrak boleh. Jawrak ni tapi stukin yang tebal. Yang tebal dalam fikman haji. Fikman haji ni boleh? Fikman haji ni oleh Mustafa Khair, karangan seorang ulama daripada Syria yang masih hidup. Dia panggil fik, dia syarah fikah dalam mazhab Syafi'i. Dalam ni ada, dalam ni. Tapi dia berdasarkan Syafi'i? Mazhab Syafi'i. Dalam ni ada, tak nampak lah. Dalam iPad tadi dalam iPad lagi ada fikma haji. Kalau nak boleh cara email. Tak boleh tak? Kita boleh hantar email. Masalah. Oh, sat. Kalau jawab yang nipis tak? Jawab yang nipis tak boleh. Dia jawab mau ikut pada dalam fikma haji tu yang terbaik. Yang terbaik. Tapi oleh kebanyakan ulama ni dia mesti kalau masa tadi macam kalau kau sih saya poni saya dia buka boot dia, dia sapu atas stokin dia je. Lepas tu dia semayang. Itu kata ada pendapat yang kata dia jawrak ni dia banyak yang dalam mazhab ni. Itu kita tak ni lah. Tapi yang kuat paling tidak jawrak tu mesti tu. Itu banyak lah pendapat kan. Koyak tak boleh. Ni mesti tertutup mesti tertutup semua. Jangan koyak. Sebab sapu atas tu kena atas betis dia kan. Atas pukulan dia. Atas pukulan dia. Daripada pakai macam lebih orang macam ni. Tapi jangan koyak. Koyak tak kira. Maksudnya dia sapu tu ke sapu sampai atas pukulan ni ke? Dia sapu sikit je. Sikit je. Bukan, tak risau. Tapi dia tak payah basah betul. Tak payah. Dia ambil sikit je. Macam layaknya. Sehari tu. Sehari. Tak kira. Itu jadi was-was.
kalau kita terasik pada kasut kan, kasut tu kena tutup buku lagi ke? Sebelum atas pada buku lagi lah, kalau pakai boot tu tutup. Tak lain lah, dia pun tak lain. Dia memang spesifik ni menyebut dia perlu lebih buku lagi. Dia tutup tu buku lagi sampai buku. Kan kita basuh ke? Mana kasut boleh ke Ustaz? Kasut ganti yang tutup lagi tinggi lah. Baikkan ya. Babun maja'a fil mas'i ala jawr rabaini wa na'lai. Jawrab, tukin lah. Tukin na'lai kasut. Hadasan Hannadun wa Mahmudun bin Ubaidah. Qala hadasana waki'un an Sufyana an Abi Qaisin an Uzaili Uzaili bin Shurahbil an Mughirati bin Syu'batah. Qala, siapa nak bagi anak Shurahbil? Ini ada nama? Siapa? Shurahbil an Mughirati bin Syu'batah qala tawadda'a Nabi sallallahu alaihi wasallam wa masaha 'ala al-jawrabaini wa na'lain. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanan sahih. Wa qawlu ghair wahid min ahli al-'ilmi wa bihi yaqulu Sufyan ats-Tsauri ibn Mubarak wa Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq qalu yamsahu 'ala al-jawrabaini wa in lam yakun na'lay idza kana thakhinain. Baik. Sakinah yang tebal. Apakah ni? Na'lain ni apa definisi? Macam mana kita nak definisi na'lain? Kasut. Ah, kasut. Jawrab kita macam mana nak sokin? Na'lain ni kasut. Jadi kalau kita pakai sokin yang tebal, lepas tu kita pakai kasut tapi ada untuk buku lagi. Ah, tak apa. Jawrab yang tebal. Sebenarnya boleh ni. Kalau sokin tu macam tebal. Sokin tu tak terlalu air kalau kita sapu. Sokin tu kita pakai yang cukup tinggi. Tapi kasut tu tidak menarik. Tak ada. Janji lah kita pakai jawrab dengan ni dah ada melengkapi dah benar. Jadi cukup untuk sapu dan kasut sahaja. Sebayang kena pakai kasut juga ke? Kena pakai kasut. Oh, kena pakai kasut lah. Ya, pakai sapu dan kasut. Oh, tension lah kalau duduk sini. Tension? Okay. Kasut lah. Kasut sikit lah. Especially masjid tu. Al-Majid. Masjid Melayu. Kain ni, tak buang. Kati foto tengah lalu. Apa boleh? Masjid Melayu ni. Cikgu tu semua. Betul. Saya kasi ni je mesti halang orang Indonesia. Sebab tu kalau kita sapu atas jawab ni stokin. Kalau tak jaga tu dia jadi timbul masalah pula kepada orang lain. Bila stokin yang tahu dia berbau. Bila berbau ni timbul masalah. Dia melekat di kapet sini orang nak semayang ganggu khusyuk. Ha, tapi nama ni ya. Dia nak pakai tak apa, basuh lah. Qala Abu Isa sami'tu Salih bin Muhammad al-Tirmizi qala sami'tu Abu Muqatil Samarqandi yaqulu dakhaltu ala Abi Hanifata fi mardihi alladhi mata fihi da'a bima'in fatawadda'a wa alayhi jawraban ومسى عليهما ثم قال فعلت اليوم شيئا لم أكن أفعله مسحت على الجوربين وهما غير منعلين. Jadi dimaksud kepada Abu Hurairah, mana Abu Hanifah yang sakit tu sakit yang membawa kepada kematian lah. Dia diminta satu bekas air, kemudian dia di sisi dia ada jawaban. Distokin lah. Kau masa alaihima isaku atas jawab tu semaka fa'altu liyaw syai'an lam akun af'alu famasahtu al jawabain isaku wa huma gharan. Ini jawab saja tanpa kasut. Dia kata dia tak pernah buat sebelum. Dia tak pernah buat pada masa sakit je dia buat. Masa sakit. Jadi sakit maklum lah. Okey, itu masalah sapu kuku. Jadi sapu di atas. Bolehlah kalau nak musim sejuk ni nak amai sunnah. Okey. Jangan ni musim. Ha? Di Lamford. Ada satu kedai tu al Islamik apa nama? Mustafa. Bisa dalam berapa? $20 lah. Ada kulit. Ha? $20 lebih mahal. Masya-Allah. Thank you.
boros ni kan cari yang rating 3 ni. Ha. Mulalah. Ini China lah. Sandai market lah, cari sandai market. Tapi ni, tapi yang pasti bukan titik 3 lah. Yang pasti. Macam mana saya nak nun ni? Bahaya. Barabun maja'a fil masih alil imamah. Sapu atas imamah. Imamah atau imamah? Soban. Bawa, dah tunjuk kata ada yang... soban. Jadi soban lah. Soban juga. Sebab itu sebab pun pakai macam-macam lah. Ni kita tunjuk contoh lah. Ni pakai, ni bagi imamah. Imamah. Nanti ada ada belakang hadis tu dia panggil khimar. Khimar, khimar macam tudung perempuan. Jadi macam macam tudung perempuan. Dia panggil khimar, dia masuk tudung macam ni. Ha, khimar. Duduk dari tu lah kan. Ah ini khimar. Okey macam ayam tudung. Okey jadi tu khimar atau imam dia balut je tu. Ada masuk ke lain-lain cara pakai? Nabi kadang-kadang pakai macam ni. Tutup-tutup kepala. Kadang-kadang pakai imamah. Pakai seban. Berarti imamah pun macam-macam. Apa nama ayam tudung tu nama? Khimar. Khimar. Bukan khimar. Dia khimar lah itu. Salah baca titik itu lah. Sekali kalau tak khimar tak kau. Sekali telefon ayah lah. Ayah kena kena pakai khimar. Ha. Ambil. Mana nak beli? Mana nak beli apa? Jadi apa sendiri? Lah. Okay, baik. Ah itu betul dah khimar. Itu adalah imamah. Imamah pun kadang nak ikut dua orang. Ada ni, ada ikut dua kan macam macam tabligh. Dan yang ikut satu. Dan yang tak ada ikut mana imamah. Jadi pada nama Jibril. Jibril waktu datang dalam dalam apa? Dalam pengangkatan lepas pada pengangkatan azab tu. Kita nak dia nak lawan pula dengan di Bani Qurayzah tu. Jibril datang kepada Nabi SAW, wahai Muhammad, adakah kamu meletak senjata? Kami tak letak lagi. Maksudnya memerintah Nabi, Allah memerintah Nabi untuk terus ke Bani Qurayzah. Waktu itu Jibril pakai? Pakai sama. Pakai seban dua ekor? Seban satu. Warna putih. Yang dua ekor tu? Yang dua ekor tu ada dalam hadis yang lain. Ada dua. Mana kita dua terjuntai dua. Ada kitab yang cerita tentang masalah imamah saja. Masalah seban. Kemudian apa nama sebab tu macam-macam lah, ada yang pakai keadaan ikut ni lah. Sekarang tu kan sebab tu dia ikut negara lah. Yaman, pulau-pulau Yaman sebab satu spesies je. Orang Mesir satu spesies je. Orang Mesir satu spesies je. Dia ada tanda dia lah sebab dia nak beza dengan orang awam dan sebagainya kan. Macam di Mesir tu pakai kepiah merah yang putih tu. Dia ada dia punya tu pun jadul pun. Lain-lain. Jadi kita tak lah. Jadi kalau kita lupa pakai sekepih merah sebar tu lagi sesak lah. Jadi tak salah kalau kita nak ikut sunnah kita nak pakai kan? Kita. Jadi baru majah malam masjid imamah. Hadasana Muhammad bin Bashar, hadasana Yahya bin Sa'alin al-Qattan an Sulaiman Sulaiman At-Taimi An-Bakri ibn Abdillah Al-Muzani An-Hasan An-Ibn Mughirati Ibn Syu'bata An-Abihi Qala tawadda'a Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Tawadda'a Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Wa masaha ala kufain wal imamah. Nabi sapu khuf, kemudian Nabi sapu imamah. Qala, tapi satu imamah tak kita tengok sapu yang macam mana. Dia ada cara dia. قال بكر وقد سمعت من ابن المغيرتي قال وذكر محمد بن بشار في هذا الحديث في موضع الآخر أنه مسح على ناصيته وإمامه. Dia sapu على ناصيته وإمامه. ناصيه ni di ni ani ni nasiah dia
Atas dahi hujung awal dahi. Nasir. Bermakna kata Nabi sapu pun kena rambut. Kena rambut barulah sapu dengan imamah. Jadi imamah tu bukan ambil ayak tu sapu banyak dah. Dah ambil sikit lah. Nak sapu banyak lah nak silap ikut ketua tadi. Macam orang tengok apa dia basah. Kaki basah. Kaki basah, aku pun basah. Kalau kepiah tak ada rincangan pula kan? Kolang suah ada. Dia panggil kolang suah. Kepiah ni kolang suah. Yang ni dia panggil imamah. Dia sapu kolang suah pun sama. Sapu. Jadi duduk kita sapu sebalik, kita nak sapu sikit ya. Ambil sunnah kan? Ya, oleh demikian benda ni menjadi dalil kepada mazhab Syafi'i bahawa memadai kita basuh sebahagian kepala kita. Tak perlu semua. Nasiah. Kalau nak ada rambut kan? Sapu lah dua yang. وقد روى هذا الحديث من غير واجب عن المغيرة بن شعبة وذكر بعضه المسوء على ناصية والإمامة ناصية والإمامة هنا ولم يذكر بعضهم الناصية استمعت سبب ناصية سبب إمامة سجى سمعت أحمد بن الحسن يقول سمعت أحمد بن حنبل يقول ما رأيت بعيني مثل يحيى بن سعيد القطان قال وفي الباب عن عمرو ابن أمية وسلمان وثوبان وأبي أمامة قال أبو عيسى حديث المغيرة بن شعبة حديث حسن صحيح وهو قول غير واحد من أهل العلم من أسواد النبي صلى الله عليه وسلم منهم أبو بكر وعمر وأنس وبه يقول أوزاعي وأحمد وإسحاق قالوا يمسحوا على الإمامة سبوا الإمامة وقال غير واحد من أهل العلم من أسواد النبي صلى الله عليه وسلم التابعين لا يمسحوا على الإمامة إلا أن يمسحوا برأسه مع الإمامة سبوا بلا dengan إمامة sekali وهو قول سفيان الثوري ومالك بن أنس وابن مبارك والشافعي قال أبو عيسى وسمعت الجارود بن المعاذ يقول سمعت وكيع بن الجراح يقول إن مسى على الإمامة يجزئ لأثري حدثنا هناد حدثنا علي بن المسهر عن الأعماش عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة عن بلال أن النبي صلى الله عليه وسلم مسى على الخفين والخمار هذا سبق لي خفين والخمار هذا تيتي sapu khu wal khimar jangan baca wal kufai wal khimar nak sapu ambil sapu khu lepas tu sapu khimar makna lain mana solat tu kalau buat khimar dah bukan apa sebelah takut Syafiq ni dia suka beritahu ayah dia untuk amal sunnah saat lagi ayah itu wasila ayah mesti sapu khu ikut sunnah Nabi dan sapu khimar majinah dia beli kau pun ikutlah pisau tu kau kena ya. Solat tu. Jadi kalau khimar gitulah jadi buat kayak macam kayak tudung. Kalau macam serban ni pangkat dia. Tak ada. Tinggi sekali memang. Jadi dalam syama'il tu dia ada lagi kain nabi yang pakai ni dipanggil orang tu. Izar yang bawah satu ni yang ridak. Ridak selalunya lipat Nabi putak atas bawah lah. Ridak ikat selimpang ke? Mana? Ikat ada tak? Itu bekas semua tengok tu je kerja pula baik banyak pakai tapi dia tak ikat dia ikat? Dia baik ikat? Haa tak pasti ya. Tapi yang penting ada apa nama orang buat imbah? Apa dia tadi? Ridak Ridak tu lah yang oh yang tanya. Jadi ridak ni yang Nabi pakai ni yang diselang-selang dengan warna. Ridak tu yang Nabi letak depan dia sen solat. Dia bawa tu sebab tu lah antara benda yang jadi sunnah tu. Yang lembut, kain yang lembut ridak tu dia diselang dengan apa nama jalur benang yang berwarna. Jadi itu dah ada dalam syama'il lah. Syama'il Muhammadi. حدثنا كتبة بن سعيد حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الرحمن بن إسحاق وهو القرشي عن أبي عبيدة بن محمد بن عمار بن ياسر قال سألت جابر بن عبد الله عن المسح على الخفين قال السنة يا بن أخي مسح الخف سنة
Qala wa sa'altu 'anil mas'a 'ala al-imamah qala amista sya'ra al-ma. Jadi makna kata sapu imamah ni makna kata adakah kamu sapu air di kepala juga, makna kata kena, kena sikit sebahagian nasihat tadi. Amista. Pertanyaan dia amista masa tu sentuh sya'ra rambut al-ma'a akan air. Jadi Allah setakat itu maja'a fil usli minal janabah bab mandi wajib pada minggu hadap minggu hadap. Dan yang tersangkut tadi kan, dia limited masa-masa sejuk tak pakai lah bila pun. Tapi orang pakai kum ni selalunya musim musim sejuk. Ya sekarang pun boleh lah, tak ada masalah nak pakai. Tapi sejuk lah. Abang tu start ada satu soalan pasal samak tadi. Kan sekarang situasi kita kat sini, kadang-kadang kita pergi beli barang kat swap mart semua yang dah digunakan kan, second hand. So perlu tak kita nak samak? Umum baluah. Luar ni benda yang dah kita kita tak tahu benda tu apa dia. Jadi tak perlu lah. Takkan nak pergi beli, nak pergi beli apa nama, Tak masalah. Macam kita jalan, jalan ke jalan, ada lopok-lopok ayam tu kan, kita tak tahu angin berak, angin ketimbau semua tu. Jadi bila kita lalu, kadang-kadang makcik kena kain kita najis tak najis, maka dia tu dia katakan tak najis sebab umur balwa. Suka nak jaga dalam benda tu, musim hujan. Umur balwa dia panggil, dalam istilah fiqh tu. Kalau misalnya kata kita jalan kan, dia angin datang lalu sebagainya, kena pakaian, jadi tak boleh sama kan. Tak basah, tak basah. Tak basah? Ha, tak basah dulu. Kalau basah? Ha, kalau basah, kenapa? Pada pakaian? Ha, pada pakaian, dia tak kena boleh kan? Tak. Ha, kenapa pakaian? So, sebab dia tu kena basah? Ha, kenapa? Ha, sebab dia sama? Mesti kita tahu. Bukan sama, bahasa. Hadis pasal dia bukan air. Bukan air. Ha, bukan. Ada yang kita baca tadi, suk rukai. Itu tak kan, utama rapi tau. Bila tak si puan dia besar, dia gigit pula rapi macam pula tadi. Maknanya macam tu lah, besarnya. Orang basah habis. Tapi kita tak ambil, kita suruh nak kafe. Tim kita ada sama dua kafe. Kau ambil ke gulang kau ambil. Ustaz, kami sekarang susah macam sekarang ni. Saya kata yang kami bekerja kan, hari ni masa lalu, masih dia langgar lagi kita. Dan dengan pakaian yang sama, jadi kita perlu solat. Nak kat sini lah. Nak buat macam mana? Bukan macam mana? Bawa kain. Kau boleh tahu. Tapi bukan, kita cakap ni sebab kita mazhab Syafi'i. Tapi kadang-kadang bukan berlaku kadang-kadang darurah. Itu kan mazhab Maliki. Dalam dia darurah tak darurah memang. Tak ada apa-apa. Kalau misalkan rumah tak ada. Bukti tu yang kalau darurah sampai tak ada tu lain cerita kan. Kita pakai hari kita sapu je. Tapi kita ambil wuduk dulu. Ambil sempurna dulu apa semua basuh kaki. Lepas tu bau kita pakai. Tapi jangan lama sangat. Kami tunggu 2-3-4 jam baru pakai. Tak, dia lepas pada ambil wuduk tu. Tapi kita masih ada wuduk. Jangan sampai 3-4 jam. Dia dah berselang. Dia dah masa dia tu dah antara jarak kita tu kan. Jadi kita ambil untuk tu kan lagi. Kalau pakai lah. Itu. Kita tahu dia punya anjing semua ke? Kita tahu lah. Anjing mustu punya. Kalau kita tahu pun sama apa? Tak perlu, takkan kita nak sama dia jidat tahu lah, kita tak tahu.
Telefon nampak ah nanti tu. Kecuali mana kita macam oven tu kita tak payahlah, memang kita tahu, memang kita tahu dia memang rumah masak mesti yang dia pakai ni, kita tak payahlah. Takkan kita nak semak benda tu sebab benda elektrik. Masalah peti sejuk. Kan? Tak kena semak. Ya kita kalau semak yang mana yang boleh ni jelah. Ya sebab ada orang semak barang elektrik yang tuan rumah rosak. Tak ada ekologi yang putih ais, tak payah. Sebab ada masalah dia sama oven tu kan. Memang rosak. Lepas sama memang rosak. Sebab aku main sepuluh sama sebelah orang. Amalai kan kita nampak kan, kita nampak. Sekarang kita masuk rumah kita tak nampak. Kering ataupun basah. Kering ataupun basah. Tu lah. Hari tu yang buku saya Edron tu, dia cakap, kering tak payah. Kering tak kena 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 sama. Dia bukan macam Andy. Tapi tanya soalan hari. Tu lah. Kering lah. Babi ni. Masalah babi ni. Dia lain sikit. Dia lain sikit. Di masalah anjing ni. Anjing ni kita masih benda yang kita bela dia kadang-kadang untuk buruan dan sebagainya. Itu pun hanya dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i kan. Mazhab lain tu anjing tu tak sama. Tak perlu disama. Babi lain. Tapi babi pun ada mazhab tak sama kan. Sebab dalam hadis yang para sahabat guna si babi boleh jahit. Yang tu dah zahiri tu. Oh. Tulang pun dia kata yang kena sama adalah daging, tulang tak apa. Sebab tu yang kata tulang tu boleh buat. Itu ulama-ulama bahas dah yang tu. Mengalir sikit pasal hadis bentuk sampai dia di sini. Itu bagi semua tu. Hadis tu bentuk tu ada yang kata mau tu. Tapi ada ulama yang bahasnya panjanglah tentang sanad tu. Dan ada yang kata sampai mata bahasan. Paling tidak mata bahasan. Tapi ke majoriti kata hadis tu maudhu. Tapi ada yang saya tak ingat di mana kitab tu, tapi dia kata paling tidak dia punya sanad dan sebagainya itu mata bahasan. Tu boleh kita pakai. Jadi kalau kita pakai untuk orang kata sebagai galakkan untuk ini tak masalah. Kalau mau tak, kita tak boleh sebut itu hadis. Kita tak boleh sebut itu hadis sebagai hadis. Ataupun kita sebut hadis mau tu untuk bagi istilah bahawa benda tu bukan hadis lah. Tak seperti susah kita nak sebut sini ya. Tapi ada yang bahas tentang sanad tu sampai kepada sah, tapi tak ingat kita tu di mana. Nanti saya akan kembali. Ustaz, Basah ke kering ke tak payah sama? Apa ni? Untuk kering. Kena sama. Kena sama. Kena sama. Kering. Tapi kalau babi jinjur tak payah sama dia. Kesian. Itu kalau babi pun tak payah sama. Itu kita dalam masa macam ini. Babi pun tak payah sama. Babi makan. Kita tak payah makan. Anak serius ni. Tengok apa dia. Ustaz ada kelas lawan dengan tu. Masya Allah. Yang tu kelas tu. Padahal tak faham ni. Batu bari. Batu bari. Apa kip? On lah. Teruk lah dia. Sample. Sample. Bukar. Bilang tak ada.
Ustaz tadi nak cari ni susah lah Mat. Dia ada lah dalam ni. Ada hard copy ya, tapi nak bawa payah kan? Mana? Yang printed version dia beli tapi nak bawa. Haa, nak bawa susah pun. Jelit kan? Dan memang ada jual kan? Bawa memang ada jual dah. Betul lah, buat lagi. Mana ni? Tadi kan? Ada yang macam ada seorang kan? Ya. Nabi Muhammad pun sebuah nama. Ada. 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 Sekarang tak ya lah. Sebab yang kata hujah tengah sama. Ini dalam hujah tengah sama sebab babi ni dia lain sikit. Dia punya benar sebut dalam Quran dan sebagainya. Dia memang bukan macam ni. Lepas tu kata kerin dan tak kerin tu tengah sama. Bila dia sebut? Ya, dari segi macam mana? Sebab hadis yang tak sama tu kan? Hadis dia sama tujuh kali. Hadis tu berkait dengan anjing. Mana yang sama? Sampai ke babi dan naikkan pula babi lebih babi dia sebut dalam Quran. Tapi dia sebut sebagai dalam Quran dalam halaman makan dia kan? Dia kias kepada situ lah. Tapi dia kias dia boleh naik lagi tinggi daripada kuasaan. Tak, sebab dia bukan kias sama tu ni lah kan. Tapi masalah adalah apa, sebab dia disebut dalam Quran secara jelas. Memang khinzir. Memang dia punya, ada dalam ayat dia kata apa? Innama harram alaihi. Innama harram alaihi mimmata tawaddamu wa lahmal khinzir. Tapi disebut sekali dam maitah lahma khinzir. Lahma khinzir. Mana khinzir tu? Jadi adalah istilah-istilah yang dipakai oleh ulama nak cari dalam ni tak ada sebab apa. Dia tak dalam ayat tu tak sama kriteria. Khinzir dengan maitah dengan dam tu tak sama. Dan dia ada dalil-dalil lain. Sebab tu dia ayat tu. Ayat tu tengok dalam bangkai. Tak ada dekat lah. Tak ada kaitan dengan sama. Ayat yang haramkan makan babi itu disebut haram darah makan daging babi. Dengar lu, Isara. Tak ada. Harum yang bumbung. Bumbung makan. Icak, makan. Ya, time dia nak awal dia cari bawa. Betul aku balik kan. Aku cek macam tu kan. Dia nak naik atas. TV kau tak ada standby tau. Tak ada dia on. Dia cek on. Lepas tu dah macam tengok kan. Cek lah ada timer function. Tak ada on balik. Dia mati lah. Lepas tu macam apa. Dah hantu macam on balik kan. Dia kalau dia jangan sembuh macam tu. Kita rasa dia. Tak ada kat bawah. Dia orang dia macam. Dia ada TV. Tak TV aku Spanish mana tu orang? Dia nak update. Dia nak tengok weather tu pergi. Kita main jumpa sikit. Sebab yang ni pun dah ringan. Kita kita tengok bawah tu qala maliki kullu hayyin tahir al-ain walau kalban aw khinziran wa wafaqahum ala fi'la taharati al-ain al-kalbi ma dama hayya ala rajih illa ana hadithu bi najas al-wa'i ala hayya atu ni. Tapi kalau selagi hidup tu suci. Selagi kita tak hidup dia kena jelas. Ini binatang yang tidak dapat lain. Dapat lain. Oh, mandi. Ini binatang ni binatang apa? Dia bukan kalbu. Anjing tu. Anjing kinzi. Anjing kinzi. Okey, yang tadi yang
Farma Aziz tanya kan. Amma dalil najasatu kalbi fi ma rawah Muslim an Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa idza walida kalbi fi ina'in ahadikum fal yarqihi thumma la yaghsilu sab'a marrat 7 kali. Okey, termasuk yang hadis yang kita baca tadi, satu dengan tanah, tujuh dengan air biasa, sama ada di awal ataupun di akhir, itu tidak menjadi masalah. Wa aman najasatu khinzir. Nah, kenajisan Umar Tuhan itu dia beritahu, dalam ni tak akan ada dalil, ada keputusan dia saja. Nah, dia tipe dia punya, dia ambil pendapat yang rajin. Kalau nak dia dalam interaction dia, kalau nak nak dalil pergi cari kitab Syarah Mazhab. Syarah Mazhab dan Imam Nawawi buat sampai berapa jilid saja. Dalam 6 jilid itu disambung oleh Imam Suki dalam 2 jilid Imam Suki meninggal, lepas itu disambung oleh Syekh Muti'i sampai hampir 23 jilid. Tapi Al-Bayan ni seorang ulama saja. Al-Bayan ni di atas sikit pada Imam Nawawi. Ada pelajar yang belajar di dia punya set. Dia ada dia punya dia punya air yang boleh tampak pintu, bahagian pintu. Kalau kita nak masuk ke pakaian tu, dia sama juga pusat. Dia basah. Maksudnya kita nak sentuh dia tak ada masalah. Kan, sebab kita nak buat kajian kan. Ha, kita sebagainya kita sama. Basah. Tak ada kabel. Because it's my yours. Dapat ni tak? Ya, dia lagi. Laki dua. Nanti kalau
Kadang-kadang ada yang sebut